Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Як звычайна, наш стрым можна і слухаць, і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКантакце, на канале YouTube. 7 і 8 лістапада у Мінску пройдзе вялікі фестываль яўрэйскай народнай музыкі Літвак Клезмер Фест. Традыцыя клезмераў першапачаткова прызначалася для выканання на яўрэйскіх вясельных урачыстасцях. Нарадзілася ва ўсходняй Еўропе як спалучэнне музыкі усіх народаў, якія жылі тут, на гэтай тэрыторыі. Чым адметная музыка клезмераў і ці мае на дачыненне да беларускай народнай музыкі, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі у студыі. А гэта вядомы беларускі музыка і арганізатар гэтага фэсту Сяргей Доўгушаў і эвент-менеджер, удзельнік ініцыятывы «Гранат», памочнік рэдактара інфармацыйнага портала «Шалом». Шалом вам. Все верно. Таццяна Штейнбук. Добры дзень, шаноўнае спадарства. Давайте вось з самага пачатку: чаму, у каго нарадзілася думка правесці на Беларусі фестываль менавіта вось гэтай музыкі? Спачатку гісторыя пачыналася знаёмства з Зміцерам Сліповічам. У Нью-Йорку пазнаёміўся, і пашла гаворка. Я для сябе адкрыл калектыў «Літвакус», Зісел Сліповіч, ён сам з Мінску, его бацькі жывуць тут, і ён вялікі вядомы папулярызатар габрэйскай музыкі з тэрыторыі Беларусі, і яго ёсць калектыў, які, ну, просто гастралюе по всему свеце. І шла з ім размова, потым з Юрыем Зісерам мы паразмаўлялі, і зарадзілась такая ідэя. Мы пазнаёмілись Таняй, і все, фэст пачаўся. А Юры Зісер якім бокам? Не, ну, апроч таго, што ён музыка таксама ў пэўным сэнсе, але ён на аргане, наколькі я ведаю, грае. Ён дарэчы, адзін з арганізатараў, можна казаць, і адзін з спонсараў фестывалю, і ідэйны, можна казаць, кіраўнік. То мы абмяркоўваем супольна, і чалавек разбіраецца ў добра і ў клезмерскай музыцы, і мы абмяркоўвалі і спіс удзельнікаў, хто менавіта будзе удзельнічаць там. Таму это такая супольная праца. Да, у нас такой главный идейный вдохновитель, как сказал Сергей. Да. Юрый Зісер ідэйны такі вот. Ну, будем ведаць, што ён і ў гэтым сэнсе яшчэ можа там праявіць сябе. Татьяна, тым не менш, вот, а для вас музыка вот гэта клезмераў, Клезмерская. клезмерская, да, вот что яна калі вы ўвогуле з ёй пазнаёміліся? Но я с ней познакомилась достаточно давно, потому что моя фамилия говорит сама за себя. У меня есть еврейские корни, и я в целом очень люблю различные культуры, да, народов мира и, наверное, тех народов, которые живут в Беларуси, и мне очень импонирует идея того, что в последние пару лет наше правительство, да, и, в принципе, народ, они поддерживают вот идеи различных этих культурных фестивалей разных народов мира, да, то есть которые когда-либо жили и продолжают жить в Беларуси. Но пару лет назад, на самом деле, такое мое глубокое, как сказать, вхождение в еврейскую общину, оно началось в 2015 году. И в 2016 году мы вместе вот с инициативой «Гранат», с моими друзьями, решили подарить Минску такой праздник еврейской культуры и приурочили его к празднику Ханука. И в декабре мы провели Сити Хануку. И мы поняли, что это был фестиваль не только для евреев, да, то есть он был, в принципе, для горожан города, для гостей столицы. И у нас получилось собрать более 1000 гостей. И мы поняли, что интерес у людей есть. И мы потом провели таки Песах, еще одну Сити Хануку, а потом как-то все сошло на нет, и в этом году у нас не было планов, и я прям даже заскучала, поэтому я думала: блин, вот так жалко. И тут просто мне Александр Фурс, главный редактор «Шалома», говорит: слушай, тут есть такой замечательный парень, классная идея, давай. До этого я была знакома с творчеством Сергея, но не могу сказать, что прям вот так глубоко. То есть я слышала и про коллектив «Вырай», и про традицию, и Зингерей. И я вот, когда мы с ним поговорили, созвонились, и я поняла, что да, я хочу работать с этим человеком, да, мне это интересно. Ну, это все-таки, опять же, это культура, которая мне прям очень близка. И я всегда говорю, что мне очень нравятся мои белорусско-еврейские корни. К К сожалению, я сегодня с вами не разговариваю на белорусском. Я умею, но саромеюсь, поэтому я на русском. На иврите можете? Я могу так сказать, на идыш нет. Ну, то есть так, какие-то небольшие фразы, а на иврите, по сути, могу, потому что я знаю очень много благословений на иврите. Поэтому, по сути, мой словарный запас достаточно большой, но не все я понимаю, перевожу. Ну, як мінімум, зараз вот наш эфир и нашу программу могут благословить на иврите. Сергей, вот вы да таго, як вы пазнаёміліся с гэтым вот Сліповичем. Да, Сліповичем там, у ЗША, вы, будучы, ездзячы по Беларусі там у нейкіх вандроўках, калі збіралі народныя песні, вам даводзілася, вот я разумею там, что нейкія народныя беларускія песні, яны зніклі, но поедешь, их дзесьці можна пачуць, недзе там яны вот гучаць у тым ці іншым выглядзе. А клезмерскія песні, вот до гэтага вы іх чулі ці вы у Нью-Йорку там паду обана? Збольшага нам трэба зараз знаёміць нашых слухачоў, увогуле беларусаў, з клезмерскай музыкай, потому что яна вельмі распаўсюджана і папулярна ва ўсім свеце. У нас таких вялікіх фестываляў не было. Ну, я не про фестываль, а про песні, про фальклор габрэйскі. Вот ён жыве дзесьці там, вот можна складана, потому что шмат вельмі эмігравала, і мне прыходзілася нават слухаць, і там, у Нью-Йорку, той же Зісел Сліпович мне наспявал і нават показал у нотах тыя песні, які ён запісаў у 2006, будучы ў экспедыцыях, і гэта песня з Пінску, гэта песня там з такого мястэчка. Это вельмі цікава, то, что я сустракаю, я бачу гэты ўплыў, этой культуры існавалі разам, і беларуская, габрэйская культура шлі побак і узаемаўзбагачалі адзін адну. І напрыклад, та ж скрипка і танцы, той же танец суботы, які гучыць на всех і беларускіх святах, ну, конкретно адчуваецца і музычны лад, і уплыў. Былі ў каморы ў нас грошы. Ну, багаты фальклор і сустракаецца, конечно, не так часто. Я вот до того, что вот вы, да прыкладу, приехали ў нейкае там мястэчка, і вам кажуць: там вот тетя Зоська, яна, пойдзеце да яе, яна вам праспявае ўсе вот беларускія народныя песні. Вот можно сказать, что вот я приеду у Бобруйск, и мне скажут: там тетя Софа, она вам такую клязьмерскую музыку там забацает? Ёсць, не так шмат людзей, але ёсць носьбіты. Напрыклад, у Гомель мы ездзілі, там ёсць ну, носьбіт, які спявае і ведае вельмі шмат песень не на ідышы і по-беларуску, вельмі шмат сустракаецца. Калі мы распачалі той праект под назвай «Зінгерай», это габрэйскі спеўны сход, люди подтягиваются, и просто в Витебске ажыў Шагал, там з'яўляюцца людзі, якія цікавяцца гэтай культурай, з'яўляюцца нават паэты і чыталі нам вершы падчас нашай імпрэзы. Але асноўная ідэя у нас была вяртанне гэтых традыцый і супольны спеву, што было на сходзе, што цяпер на «Зінгера», это супольны спеў, і сапраўды ён яднае і папулярызуе культуру. Татьяна, вот вы тут похвалились своими каранями. Мне вот просто цікава, вы, можа, патлумачыце, чаму музыка клезмерская знікла з Беларусі? Я могу сказать, что это очень хороший вопрос. Ну, я разумею, там шмат з'ехала, ну і засталіся ж, а музыка чаму знікла? Вот чаму вы зараз скажем про тое, что яе трэба вяртаць? Да, ее необходимо возвращать. Во-первых, мы столкнулись с тем, да, я так, наверное, немножко отойду от темы, когда мы думали над названием фестиваля, да, то есть вот Сергей сразу предложил «Литва Клезмерфест», и очень многие, в том числе представители общины, то есть это прям выносилось где-то даже в Фейсбуке на обсуждение, у всех был сразу первый вопрос: а почему Литвак? Ну, то есть у всех непосредственная ассоциация с Литвой, и никто, в принципе, даже, ну, как сказать, они-то, может, и знают, да забыли, да, но очень маленький процент людей знает о том, что литваки — это непосредственно так называли тех евреев, которые жили на территориях современной Беларуси, Литвы, Украины, Польши, да, то есть такие восточноевропейские евреи. Но сейчас почему-то все об этом забыли. Следующий вопрос, да, у них был: а кто же такие клезмеры? То есть многие люди, даже в еврейской тусовке, они не знают, что, да, клезмеры — это народные еврейские музыканты, клезмерская музыка — это определенный стиль исполнения музыки, и то, что он непосредственно вот с нашего региона начал распространяться и в Европу в том числе. И Я еще пару лет назад обратила внимание на то, что в Киеве, в Москве, в Варшаве, не знаю, в Кракове, во Львове везде проходят фестивали клезмерской музыки. Это большие события, обычно они проходят в теплое время года, в парках, собирают огромное количество людей, потому что это весело, это интересно, это здорово, это часть культуры. Почему сложилось у нас так, мне, наверное, сложно сказать. Но как бы лично мое мнение, да, меня так сейчас будет тут, не знаю, shame. Во-первых, белорусы не самая толерантная нация, да, то есть что бы ни говорили о том, что белорусы, Ну, нарэшце нам они сказали правду, а то все тут памяркоўныя. Говорят, такие мы толерантные, памяркоўныя, но мы-то ведаем, да. Но, допустим, для меня сейчас действительно, я достаточно много путешествую, я понимаю, что самые толерантные люди, они живут в Израиле. Кто б сомневался. Там просто, на самом деле, микс культур, микс всего, люди разные, люди не боятся самовыражаться. Здесь же, я думаю, что, наверное, во многом еще повлияла действительно как бы история, да, которая сложилась. Опять же, многие всегда забывают о том, что большую часть, да, как бы истории нашего современного, да, там, назовем не так неправильно, как бы территории вот этой Беларуси, да, которая вот сейчас современная, что большая часть истории была связана с Великим княжеством Литовским, да, с Великим княжеством Литовским. Но все знают про период Советского Союза, хотя, по сути, он занимал меньше, чем 100 лет. И здесь как бы такой вопрос, что, видимо, все это, конечно, связано и с идеологией, которая была, да, у советского правительства, и с репрессиями многих талантливых белорусских, в том числе, да, там, еврейских, идышских. Ну, то есть, мне кажется, это просто вот такое дело времени, и мне сложно ответить на этот вопрос. Вот Тут можно дискутировать долго-долго. Бачыш, Сергей, як выяўляецца, оказывается, як толькі пачынае дзесьці гучаць скрыпка і штосьці там падобнае на клязьмерскае альбо 740, рука беларуса цягнецца за палку выдрать с плота, да, и устроить погром. Вот так вот. Не то, что погром, я даже, наверное, не об этом, а просто, опять же, да, если мы берем там период, давайте там, Великой Отечественной, да, войны, и Холокост в целом, да, как, не знаю, историческая вот вообще какая-то непонятная метаморфоза, да, которая сложилась в этом мире, к сожалению, многие люди, опять же, после этого, видимо, стали бояться показывать, проявлять, кто они, как они есть. То есть даже я в школе, как бы уже, да, живя в современном государстве, я столкнулась в младших классах с определенным буллингом. Притом дети не знают, по сути, для них фамилия, у меня многие думают, что у меня немецкая какая-то фамилия, да, потому что, опять же, идыш и немецкие, они были очень похожи. И ты понимаешь, что ты как бы ребенок, ты никому ничего не сделал, да, но все-таки не хочется уходить в эти темы. Но я понимаю, что было 20, 30, 50, 60 лет назад. И, возможно, людям было проще стать, там, знаешь, Ивановым, Петровым и, наверное, забыть о своей какой-то такой культуре, традициях. Поэтому сейчас мы делаем то, чтобы это все возвращалось и люди вспоминали. Ну, гаварыць пра тое, што мець жонку еврейку, это лічылася, што ты дасягнуў некага поспеху ў жыцці, мы не будем. Працягнем пасля невялікай паузы. Сергей Доўгушаў, Татьяна Штейнбук. Вернемся праз хвіліну. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай а 6 і ўвечары а 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу а 18, а «Петарду» а 20. Нон-стоп наш эфир доступны у интернете по адресе euroradio.fm и euroradio.by. Слухай «Еўрарадыё» праз спадарожнік Астра 4А. Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы. Далучайся до нас у сацыяльных сетках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны — наша справа. Вітаю, у студыі Еўрарадыё Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. Са Змітра Паліенкі знялі абвінавачанні па трох крымінальных артыкулах. Справа ягоная разглядаецца сёння ў Мінскім гарадскім судзе. Знятыя абвінавачанні па такіх справах, як абраза прадстаўнікоў улады, распальванне расавай, рэлігійнай ці іншай варожасці, апаганьванне будынкаў, нанясення шкоды маёмасці. Гэтага, дарэчы, патрабавала праваабарончая арганізацыя Amnesty International. У судзе абвешчаны перапынак да 14 гадзіны, пасля чаго, верагодна, адбудзецца допыт абвінавачанага. Цяпер Паліенку будуць судзіць толькі за злоснае хуліганства. Актывіст нібыта пырснуў у твар незнаёмцу перцовым балончыкам за заўвагу пра паленне ў пад'ездзе. Падчас допыта пацярпелы распавёў, як гэта было. Аказваецца, ён быў выпіўшым і ў міліцыю звярнуўся толькі праз двое сутак пасля інцыдэнту. Паліенку пагражае абмежаванне свабоды на тэрмін ад 3 да 5 гадоў ці пазбаўлення волі ад 3 да 10 гадоў. Ніякіх палітычных кансультацыяў у межах паглыблення інтэграцыі з Расіяй не вядзецца і нічога Беларусі не пагражае ў планы стату незалежнасці, але публікаваць праект праграмы гэтай інтэграцыі пакуль не мае сэнсу. Пра гэта, а таксама пра тое, якую мову ён выбраў роднай падчас перапісу, калі ў Беларусь прыедзе Папа Рымскі і ці малюе нам Масква чырвоныя лініі на мяжы збліжэння з Захадам, распавёў прадстаўнікам пяці незалежных крыніц інфармацыі Уладзімір Макей. Мы публікуем гэта інтэрв'ю на нашым сайце еўрарада.фм. У той жа час Лукашэнка заявіў, што гэта наша Расія, да гэтага трэба прывыкаць, чарговы раз прызнаючыся ў любові да суседняй дзяржавы. «Я вельмі часта гавару, калі нехта ў Расіі думае, што гэта іх Расія, гэта не так, гэта наша Расія, прывыкайце, на больш, чым краіна для Беларусі, тым больш гэта ідэалогія і яе з мяне не выбіць», — заявіў Лукашэнка, сустракаючыся з губернатарам Наўгародскай вобласці Расіі Андрэем Нікіціным. Больш навінаў на еўрарадыё.фм. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук, і разам з Сяргеем Даўгушавым і Таццянай Штейнбук мы гаворым пра вялікі фестываль яўрэйскай народнай музыкі «Літвак Клезмерфест», які пройдзе у Мінску 7 і 8 лістапада. Для таго, каб вы ўсё ж такі зразумелі, пра што ідзе гаворка, пра якую музыку. Таму што вот Таццяна кажа, што нават і самі яўрэі забыліся, што гэта была у іх такая народная музыка. Мы кароценькае відэа вам пакажам. Гэта гурт «Літвак» з ЗША, наколькі я разумею, так, Сяргей? «Літвакус». «Літвакус», і галоўны кіраўнік і такі мастацкі кіраўнік Зміцер Сліпович, он сам з Беларусі. Наш хедлайнер. Так. Да, хедлайнер фестывалю «Літвак Клезмерфест», «Літвакус» гурт. נפירתי כל הצידר היפה, אוי אין דרויסן איז א גרויסער נס. מ'פירט די כלה צו דער חופה, אוי די חתן איז געדויערט דריי מעת לעת. מ'פירט די כלה צו דער חופה, אוי אין דרויסן שיינט די זון. מ'פירט די כלה צו דער חופה, מיר'ן זיך פרייען ביזן ווייסן טאג באגין. אוי לאמיר האבן אזא יאר, אז מיר זעען פון גאט א פאר. לאמיר האבן אזא וועלט, אזוי די טאטע מאמע האבן זיך געקוועלט. מ'פירט די כלה צו דער חופה, די לבנה טוט א שיין. מ'פירט די כלה צו דער חופה, אוי מיר'ן זיך פרייען ביזן ווייסן טאג אריין. מ'פירט די כלה צו דער חופה, אוי דאס שטעטל איז פול מיט געסט. מ'פירט די כלה צו דער חופה, זאלן אלע שונאים ווערן אלס עס איז. אוי לאמיר האבן אזא יאר. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Ну, як выявілася, тут была невялічкая памылка. Ну, не ў тым, што гэта не клезмерская музыка, музыка тая акурат такі што трэба, але вот мы тут з назвай крыху памыліліся. Гэта відэа Сашы Лур'е, яна таксама наш хедлайнер і будзе на фестывалі. І разам з Іслам Сліповічем, вось я казал про калектыў Літвакус, але это, вось, это была менавіта Саша Лур'е з сваім калектывам з Германіі, і яны прыедуць до нас таксама. Сяргей, вот, Таццяна, у мяне да вас шмат пытанняў, але Сяргей, усё ж такі я тут праанансаваў такое пытанне і не магу яго дадаць. Усё ж такі ты вывучаеш беларускі фальклор, беларускую народную музыку. Калі сутыкнуўся з гэтай народнай яўрэйскай музыкай, якая нарадзілася ці так там, як сказала Таццяна, у прынцыпе, і нарадзілася тут, на гэтай тэрыторыі. Ці ёсць у іх нейкая сувязь? Таму што вот мы калі абвяшчалі, мы чыталі, што нарадзілася ва ўсходняй Еўропе як спалучэнне музыкі ўсіх народаў, якія жылі тут. Вот ёсць беларускія, скажем так, матывы, не карані, а матывы у гэтай вот клезмерскай музыцы? Калі ўжо казаць пра культуру літвакоў, то дакладна гэта назва народа яўрэйскага, які жыў частка Вялікага Княства Літоўскай, в прынцыпе адрозніваўся ад астатніх, ад іншых яўрэяў, і тая ж музыка, той же музычны строй, нават характар, нават стравы свае былі мясцовыя, то есть усё вельмі адрозніваецца. Таму мне вельмі хацелася у фестывалі Літва Клезмерфест паказаць гэту лакальнасць, і таму мы спрабуем заахвоціць маладых музыкаў. У нас будуць выступаць Баразынбургер капэла, это зборная каманда Бяроза, Магілёў, Мінск, прыедуць музыкі клезмерскія, таксама яўрэйскі ансамбль з Гомля, з Віцебску будзе таксама, і спадзяюся, што праз год будзе яшчэ больш клезмеров у нас, мясцовых, лакальных таких. Не, але тут ты не адказаў на маё пытанне. Можна вот, слухаючы, скажем, нейкую клезмерскую музыку, раптам сказать: «О, так а это ж вот там, ну, грубо кажучы, там купалінкі, нейкія матывы там»? Не, такога, ну, уже супадзення наўрад будзе, але бачны уплыў, я кажу, нават у танцевальнай беларускай музыцы бачны ўплыў габрэйскай музыкі, і тыя песні, якія складаліся тут, яны адметныя, то есть яны адрозніваюцца, нават ты, які у Польшы гучаць, ці тое, што выконваюць танцевальныя капэлы польскія, вось яны вельмі адрозніваюцца, яны іншыя. Але можна сказаць, што было нейкае такое вось спалучэнне, калі пэўная кампазіцыя спалучыла ў сабе нейкія і с аднаго боку вот яўрэйскія народныя матывы, а з другога боку беларускія. Вот раз там, скажем, там запеў ідзе конкретно яўрэйскі, а прыпеў Такі хапае, беларускі. Вельмі хапае такі песен. Самае вядома з прыкладаў правяду: «Былі ў каморы ў нас грошы, а я тыя грошы дамойшы». І гэта песня сустракаецца па ўсей тэрыторыі Беларусі. Нормально там, І яна мае розныя тэксты, ёсць нават частка, дзе спяваецца на ідышы. То есть гэта было, ёсць прыклады, калі гучала і на ідышы песні по-беларуску, ёсць, дзе прыпеў на ідышы, а куплет по-беларуску. Гэта фальклор, ён тэрытарыальна распаўсюджваўся, і музыка гучала. У мяне есть такое вот адчуванне, ну, прынамсі, вот заўсёды так бывае, калі, скажем, нейкай нацыянальнасці там народны фестываль праводзіцца, то усе гэтыя там людзі гэтай нацыянальнасці, там нейкія іх суполкі, таварыствы кажуць: «О, выдатна, мы дапаможам, вот вам грошай, вот вам там валанцёраў, вот вам памяшкання, амбасада прыбегае, там вот візы ўсім зробім» і гэтак далей. У дадзеным выпадку ну, павінна ж было, по ідэі, так быць і з яўрэйскай абшчынай, ці не? Смотрите, тоже получилось достаточно интересно, то, что мы, в принципе, вместе со всеми анонсами сразу запустили сайт, где было написано, кто есть организаторы, были упомянуты Сергей, я, там, Юрий Зисер. И интересно то, что многие вроде бы знают о том, что есть сайт, но до сих пор задают вопросы, а кто будет выступать, а какая будет программа, и кто вообще организаторы. И первое время, когда я начала вот так писать своим знакомым, в том числе из еврейской общины, о том, что вот здорово, мы запустили фестиваль, я одна из организаторов, мы вот там с Сергеем, не знаю, просим нас поддержать, или там краудфандинг, мало-мало, еще что-то. Многие: «О, а ты организатор». Они удивлялись. То есть для них это, ну, возможно, это и моя проблема в том, да, что, не знаю, там, Сергей меня затмил, но В целом, в принципе, все, к кому я обращалась, то есть как минимум мне сказали: да, мы готовы помочь там и волонтерами, и распространением какой-то информации, и у себя афишу поставим, или там вот Бейт Симха организация сказали, мы у себя поставили коробочку для цдаки, вот как пожертвование, да, это тоже особая культура в еврейской традиции. То есть мы обязательно там вот вам принесем денежку, да, то есть как-то поддержим вас материально, не только морально. Но такого прям ажиотажа я не заметила. Может быть, действительно это связано с тем, что как раз наше начало выпало на все еврейские такие праздники, да, еврейский Новый год, и все закрывали один сезон, готовились к следующему сезону. То есть, может быть, в суматохе своих каких-то мероприятий, проектов и всего им немножко не до этого. Посольство, к сожалению, нас не поддерживает, но надеюсь, что, может быть, все-таки что-то еще как-то, да, ну, хотя бы какую-то информационную поддержку мы от них получим. Спасибо большое Союзу еврейских общин, то есть они тоже подключились, откликнулись. Інстытут вот польскі таксама дапамагае нам прывесці калектыў Капэла Бродаў, такі цікавы. Вот Татьяна так вот кажа: вот дзякуй гэтаму, а такое адчуванне, что вот как бы так говорят, он же ж могли бы и более дапамагчы. Ну так это всегда так можно же всегда больше, нет предела, в принципе, и совершенству, не знаю, размерам Мы открытые, да, помощи, да. Ну, то есть как-то оно вот только сейчас, да, то есть до фестиваля остается буквально чуть меньше 3 недель, вот сейчас я уже начинаю чувствовать, да, то есть и друзья делают какие-то репосты, и потихонечку что-то там на краудфандинге у нас появляется, там плюс 5 рублей, плюс 5 рублей. И ты понимаешь, что как бы ты это делаешь-то не для денег, ты это делаешь для всех, да, и хочется действительно подарить настоящий праздник, чтобы люди пришли, и им было комфортно, чтобы им было где отдохнуть, была детская зона, чтобы у нас был качественный звук, качественный свет, чтобы люди пришли, отдохнули и получили вот только удовольствие, и ушли без каких-либо негативных эмоций. Для этого, к сожалению, ну, то есть нужны деньги, да, для того, чтобы все сделать качественно, нужны деньги, вот. Поэтому да, ну, то есть будем надеяться, как бы у нас все хорошо, все получается, и здорово, на самом деле мне нравится то, что, по сути, у нас не так много людей в команде, и все горят одной идеей, и это намного проще где-то что-то договориться, что-то предложить, и все друг друга слышат, поэтому это круто. Ну, я так разумею, что это першы фестываль. Першы, і мы чакаем, да, што те людзі, якія нас не падтрымалі, они паглядзяць, сапраўды класны, ну, фэст, я наступным годзе мы вам дапаможам. Да, я ж думаю, что як заўсёды бывае, не адразу ж там, скажем, той же самый Баброў стаў таким вот фэстам, які мы ведаем там зараз, там, о, там Баброў таксама першы быў, да, і там думалі, а что там такое будзе? Так і тут прыйдуць люди, галоўнае прыйсці, паглядзець. Ну, самое галоўнае, что уваход вольны, і не верыць вот. Як такое может быть, что калектывы ЗША, з Германии и так далей, вот, і на іх уваход вольны, таму мы чакаем аншлагі. Дзе будзе адбывацца фестываль? ОК 16, Кастрычніцкая 16, там вся эта тэрыторыя будет занята под фестываль. Дворик, большой ангар, то есть задействуем все. Один зал у нас будет под концерты, где можно будет послушать музыку, потанцевать, будут в том числе и музыкальные мастер-классы, танцевальные мастер-классы. А вторая зона, она будет такая более, назовем это лаунж, где можно будет отдохнуть, будет небольшой маркет с сувенирами, с еврейской символикой, можно будет купить книги касательно еврейства, евреев или написанные израильскими авторами современными. Будет небольшой фудкорт, будет детская зона, будут диванчики, какие-то бинбеги, где можно будет присесть, отдохнуть, не знаю, поделиться впечатлениями. Будет фотозона. То есть мы стараемся так немножко как бы сделать пространство, в котором будет комфортно абсолютно всем. У нас тоже на флайере написано 0+, то есть мы действительно рады всем, и в том числе молодым ребятам и не очень, и пожилым, и детям, и подросткам, вот самым-самым маленьким. А фудкорт, вот я калі хадзіць по Мінску, глядзець, вот, но апроч вот Цымес, который вот кафе тут побач з нами, таких вот рэстаранаў еўрэйскай кухні не бачу. Вот фудкорт, и что там будет, сосиска Да, в тесте? У нас будут другие представители, которые будут готовить еврейскую кухню, не кошерную, но еврейскую, израильскую, восточную. То есть свинина по-еврейски? Нет, свинины по-еврейски не будет. У нас будет кошер style. Но я могу сказать так, что у нас должен был участвовать одно заведение, да, на которое в последний момент отказались. И раньше, я знаю, у нас был ресторан 740, кошерный, но его сейчас закрыли, видоизменили, потому что это не особо пользовалось популярностью, ну и, видимо, к сожалению, не так много у нас и религиозных евреев, и в целом они сами себе обеспечивают питанием и готовят, то есть тут как бы тоже такие моменты, много нюансов. Но я даже смотрю, что даже вот в Вильнюсе не так много таких мест. То есть есть какие-то фалафельные, хумусные, но они больше восточные, то есть они не позиционируют себя там как израильская либо еврейская кухня. Есть ресторан кошерный, который пользуется популярностью. Но опять же, Вильнюс, он более туристический город, и в плане еврейского наследия туда больше приезжают туристов из Европы, из Америки, так сказать, кому это действительно интересно и важно. А у нас, да, цимис будет вкусный фалафель, и не только, и хумус, все будет. Ну да, я ведаю, что по дарозе ў студыю Еўрарадыё вы зайшлі прадэгуставаць фалафель мясцовы. Сергей, як ўсё ж таки вот я паглядзеў на праграму, колькі тут под десятак калектываў, як быў адбор? Вот то вы мне рассказывали про тое, что музыка клезмерская фактычна знікла, что яна калі ёсць, то недзе там за марамі ў ЗША, а тут раз столькі калектываў. Па-першае, што ад мяне былі пэўныя калектывы, потым з намі яшчэ на пачатку была Аня Ленькова, она таксама прапанавала і сваіх знаёмых, напрыклад, у нас Алла Данцык, так, і яшчэ вось Роман Грынберг, вот это яе знаёмая, яна прапанавала. Таксама до нас прыязджае львовскі калектыў, вельмі цікавы. І мы абмяркоўваем, мы разам як каманда просто вырашаем, які калектыў удзельнічаць. Таму что вельмі вялікі спіс тых людзей, хто б хацеў яшчэ паўдзельнічаць. Нават з'явіліся калектывы, пра якіх я нічога не чуў. З Ліды, з Маладзечна, і яны кажуць: «Мы таксама іграем клезмер, а мы хочам удзельнічаць», але складана. У нас уже распісана праграма з 14 до 23, мы не можем нікуды вставіць. І камусьці нават выдзелілі там толькі 30 хвілін, на жаль. Потому что хедлайнеры, які з акіяну, ім хочется, каб гадзінку яны пайгралі. Але наступны год плануем яшчэ больш, можа, расцягнецца это на 3 дні, а больш хацелася яшчэ, каб гэта расцягнулася і па гарадах. Бабруйск вельмі хоча, каб у іх был такі фестываль, Віцебск, все пішуць, але мы не можам зрабіць яшчэ фестывалі адначасова, пакуль это складана, нават матэрыяльна складана, фінансава. Вот дзіўна, вы кажаце про тое, что з Беларусі гэта музыка знікла, что яе трэба вяртаць, а оказывается, тут выскокваюць калектывы, тут табе і Маладзечная яшчэ А нейкі, вось, кажуць, а таму мы-то играем. Потому что Літва Клезмер Фест з'явіўся, і гэта будзе матававаць неяк. Потихонечку, ну, опять же, вот в последнее время появляется какая-то своего рода тенденция, да, и люди начинают интересоваться историей. Плюс я не знаю, насколько есть в Беларуси такие исследователи, да, вот именно идыша как языка и вот фольклора, да, еврейского. Но вот я знаю очень много исследователей из России, из Украины, да, которые действительно просто вот садились и объезжали маленькие регионы, находили там бабушек и дедушек, которые уже там старенькие, и просто это все вот так вот записывали. Ну, у нас там, здесь на Слипович, диктофоны, вот это да. такие яскравые представники. Для того, чтобы это сохранить. Я даже не уверена, что в Беларуси до сих пор действительно где-то вот можно найти там таких супер стареньких, да, евреев, которые все это помнят, и там, не знаю, кому. Которые яшчэ не в Израиле. Да, и которые не в Израиле, США. Да, которые куда-то не репатриировались, да, в США или в Израиль. Но в Украине сейчас намного больше всего. Ну, то есть и музыкантов, и всего. У нас, я думаю, что это вот развивается. Возможно, через пару лет действительно мы сможем сделать фестиваль, в котором будут только белорусские участники. Не исключено. І кожны з іх будзе хедлайнерам. Такім чынам, Сергей, яшчэ раз нагадай, калі, дзе, колькі білет каштуе? 7-8 лістапада Літва Клезмер Фест у прасторы ОК 16. Фестываль клезмерскай музыкі, першы. Бесплатный вход. Бесплатный. Для так. всех. 0+. Не толькі еўрэяў чакаюць на гэтым фестывалі, беларусы таксама прыходзьце, таму что гэтая музыка спачатку нарадзілася тут, на гэтай зямлі, і мае такія добрыя яўрэйска-беларускія карані. Но мы ждем гостей всех, не только белорусов. Всех, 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 всех культур, народностей. Будем Все рады нации всем. в гости до нас. Сяргей Міжкультурна. Доўгушаў, Таццяна Штейнбук, Зміцер Лукашук. Сумесна, дзякуй вялікі. У нас яшчэ шмат сёння будзе цікавых эфіраў. У 14:05 чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Еўрарадыё. Навіны — наша справа. Чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Студыі для вас працуе Зміцер Лук. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас. Вітаю. Жонку еврейку это лічы. Мы не будем, працягнем пасля будем, мы не будем, У студыі Еўрарадыё і разам з Сяргеем Довам і Татьянай говорим про вялікі фестываль, мы говорим про Вспоминали. Ну, мы не будем, мы Фалафельную хумус.